Wina le o nanga le EFKS TV o le televisa Suluaulama ia le fo tau du mai le tau Afiafi le nei aso ma le tatou por kalama masani o le Suluaulama o le whaamalo le tatou atunu po whea lava sa puno wa iai ma whitai tunga iai whea au mga luenga whaamalo atu matalo talo atu le tatou au nanga le EFKS TV e ala le tatou por kalame le Suluaulama wha leo le nganga whaafitai tele ma le whaamalo langolango au tu o le tatou por kalame le matanga luenga o ala manuia maleipa pisi nisi ma ala manuia maleipa o le tatou fale o loa o le SOS ia whaapea le langolango mai le Papa Instant Koko Samoa ma whai e pea na tu ina atu le tatou Suluaulama i lo maota ma lo lawa i Samoa nei lau televise ia po whea lava o le lalolangi i le tatou penga te whailangi whaamalo atu i tatou langolango au tu whaafitai fo i le langolango mai pea tu ina tu el tatou por kalame le Afiafi ma le Afiafi ia e whaamalo i le tu fale o le malo whaamalo i le tu fale o le kalesia whaamalo i nei o tatou ta mama tina matutua malo lava Tapuai o le tau Tapuaiga e tau lua le tatalo lau whainga luenga ma le latou foi Tapuaiga manui ai whi au mga luenga le malo ma le loa tangata si o tatou tunu mai ai le o le ainga o le nu o le tu malo ia whaapea le kalesia le au tele whaamalo na le tatou por kalame le Suluaulama le nei Afiafi ia nei te whaapea pea i se hawa ngaki e le whaamalo le tatou por kalame o le tapena mai le mtanga ruenga o le malisi anga wha ele tise i le latou whaatala nonga tapena mai le ia le sunga ia tua i tau takles to mane ia ma le sunga ia malo tau whaatala noa ina o le whamanatuina o le 5 tau sanga o le tātou matanga ruenga le matanga ruenga o le malisi anga tau ele tise ia o le alau tope le tātou whaamalo i le nei vaenga o le Afiafi ia amaea o na se mai leo le sunga ia Tapuala ia whaapea ia le sunga ia Tuaitau takles to mane ma le sunga ia malo tau o sui o le matanga ruenga o le malisi anga wha ele tise whaatala noa ina le whaangasolonga o le whamanatuina 5 tau sanga o le tātou matanga luenga o le malisi anga wha ele tisi. O le wha malo lava ia le tau kalame o le Suluaulama le nei Afiafi wha malo i tātou paanga malava. Po wheo mau ma le tātou whaasalaunga Samoa nei matunu e mau o le ale taimi o le ale aso wha malo atu le tātou por kalame le Suluaulama ua iu le nei aso i whiau mga luenga ua iu le nei vai aso ia i tātou ngā lue mai le aso ngafua se i tau mai le asfareile le nei ia ai whaawau pia leisi vaenga se ia ulia tae au. Ao le whaamalo lava ia le titi le whaamalo i whiau matiu te manatu le tātou por kalame o tau nuu manuia whiau mga luenga. Lau telo le tātou tunu vi ia le alofa maleanga leo le tua le tuuna i tātou le nei aso i whiau mga luenga le ngata fo i lea al tātou savalinga whaawau o mawhai fo i on tātou au le mai le i unga o le nei vai aso. Koe au kai au ia amata fo i leo le vai aso fou i le aso sa aso pa ia o le li le aso sulfal nei sulfal nei o le masina o topa lua wa lia mai si tātou tunu ulo na tau Afiafi whamanuia le aso whanau o le tamaitai lea o pae o paula pae o paula maufoe whasito uta ia whamanuia tele le atua le atua ngau le lau lia mai o le aso soifua whapeo whaise fia se mea ia Aftai le lofa malanga leo le tua wa mai foi le aso sa whanau mai ai mau apele maalosi le tino tele ana mea lofa le tino ma fau malanganga whamanua tele le tua le au le mai o le aso soifua i le aso ia e manato le a se e atu le tātou fisa autu se tātou whaafiafianga a mai al tātou whaafianga se e mai Tapuala ia ma le sunga ia Tuaitau takles to mane ma le sunga ia malo tau o sui o le tātou mtanga luenga o le malisi anga tau ele tise whaatala noa ina fuafuanga wa iai le tātou mtanga luenga mo le whaamnatuina o le 5 tau sanga malolonga toi fo i mai ia ona so le ma le tātou whaatala noanga
talamoni, ua ele mawhai, malasi ele manoni. Pia whalongolongo, o le tangata poto, ua whaingata, maualuna le ono. O la whaingata, o la leaunga, inga selele, leanga ele faalia, tangi ai le fatu umasemana, tu ua ele, talia no formatani, talu e fia, e soani. Le vai lua manino, ua longo ai o tino, sa e talia ina, maua fia fia ia ina. Ola uleva ai, ua e mani e ai, tele o aso, sa tapato ai. Lotu lotu, le maua o se tonu, I le tau mawhai, le kai ma se taua te ai, tangi ai le fatu uma se mana, tu ua ele, tangi au. No formatani, talu le fia, e soani. Se tonu, le tau mawhai, e pai ma se taua ne ai, tangi ai le fatu uma se mana, tu ua ele, tangi au, no formatani, talu le fia, e soani. Tele mai o tātou kalama le Suluaulama I le mai mo mai o le tātou tunu o I le whewhile nei o le asofareile ia whamalo atu lo msai malo fo le pali tau ngā wenga pe o le whailo e le whonga le tātou kalama le Suluaulama I o le temi nei mafuta mai ai ia sui o le komiti ia o le soa komiti o tā penanga ia o le whapamoe o le tātou a wharaputonga o le marasanga whaitisi e pe o na iai le lātou fofanga ia mo le nei fo I whaungo le nei tau sanga le umato fatasi tonu tato fisa le mate so o male sungato tau takles tomane
ia a le lai tol tātou lau ia o le sunga malo tau Ioane le tisi. Lau ia lau whai masui o le tātou soa komiti wha manino ma wha malama lama o whala i le wha moe o leu tāpena iai le whala tonga po le malasianga wha el tisi ia wale no fia le mamalo le tiro. Ave ia le saunanga wha whila i le tātou tiro malo tau ma toi tau ia a o le i tala me wha solo le tātou pukalame ne whiafi mananga wha loa. Ia, la whaia le, lo leo, wala whawhile ia tufoi. Ni vaenga le Afiafi, ia, au tō whawhoi whea ngai foi male, tātou pokalame o tūli foi, whawhoi le, tau taina o tātou pokalame nei Afiafi, ia, whatalo whatufoi, le maro si o tātou atunu, ia, ia I tupu mai, ta maali ma wharu polu, o tua matausi, sa wā mata mai tai. Ia, se yo lava I tupulanga lalu wao si o tātou atunu. Ma lor so I fua, ma lor lange ma. Ia, tatono I mati fia whatalo whafo iri. Malo lau whai ngā guenga. O ia le tua. La tō lo whawhanle malu I tonu a whioanga. La tō lo whaia le. Whai o le tāp, o le tatalo ia mare. Whāno no manu I le tua. Tato mai ni maru whamlianga musi o tātou atunu. Ia mate fia whaatalo whafo I tapuala I. Ta mama tina mātutua. Lo whaia whai le whai o le Tapuai. Po le whala maulan mula. Ia. Au whia ngaisi o tātou atunu I. Whai o matiuta ne asu. Ma lor sai fua. Ma lor le langi ma. Ia. Tātou tau whai whaafitea le lo wholeli. Ina o lau sila whai lo soi wholau le leim. So batu wola. Ia o ngamaile mai mo ngasi o tātou. Tiro. Ia natu o le a. Tala me fa solo au mai la o fo e le fa mo o tātou mas anga fa tisi ia wa pe o le ai fo I fa longo le tro o le a le fa mo le a fa ite ia ngatu le fa ngol tu sanga man fa lo ia fa tai tapuala mo le no ia o po ala tunu e le fala la fo niu ia a fu na fala ia o no wan ni le mitang ia ne Afiafi ia o ma savat vali mai foi ia fai ma o ma sui foi le komiti Faamisionare ia me se foi le fionga le li pursili ia le maro pulenga mare au foi ngalwenga le paraptong ia e longo pu ia li foi tato tunu inisi foi fo fuanga tato mtanga wenga la ia le anga ia tu fai ngol ni tau sanga o ni tau sanga ni o tau sanga ni wa a to ia le lima spurta sanga ia pili aulo le tato whaptonga. Talu whawai. Talu na whawai. Lona winga a whaitau iai. O le tasi iwa fitulua. Se ia o mai le rua o lorua. A toa le lima spurta sanga. Talu na whawai le mtanga luenga whaptonga. Malosi whaitise tono Samoa. Ia o le fuafuanga la le ua iai. Ia o le ua ina I fuafuanga whata o te fo. Mo le monetau sanga. O le ua iai le pokalame o le a whaia le aso se fulu walu o te sema. Ia mata ile mato pokalame. O le pokalame o le aso su walu e po tonu le aso sa. Te sema. Ia e whaia ile mato whai ngā lotu. O lole le aso ngafua. Ia ona, ia lole o mato pokalame pe ona mai e fia whailo atu. O le pokalame la o le tauwanga pese. Ia mari tauwanga la le o le tisainingo le loko. Loko foi le le al matanga wenga ia msalo le la u talano atu I tulanga fo yo le o tawanga o pese o vivi ingo o le matanga wenga ia saulio se tai ia sauno atu ia le fiong voia toi tau ia por sunga voile o soson ia e fa mam lama fo tulanga le loko por si fia tapuala me se fo fa fonga tato tunu ia o lo ia nai vaenga foi poni tai ala e fua ia le fainga o le tātou po kalame le o le tauwanga pese ia o le mea mua lava tapuala o le tauwanga pese o le tulanga e whamamafa ia fai lava ilau lava whatunga ma o au lava upu e whaunga lona winga ia original ia le pese o le tulanga e whamamafa o le vaenga mua. O le vaenga runga rua. Ia e te tau lava ona iei
tulanga ia wa ia le sitianga o matanga ruenga le taimi nei mai lava i le taimi na a mata ima whawai se i o mai tau sanga nei tele o suinga wa ia pe o se whātaitainga ia ua le tele o le taimi nei wa ngai lava le matanga ruenga le tulanga foi leo le marusi whawhauina i le la ia marsavili ia ma me se foi le afitato afivai ia o nisi na tulanga whapena ia i umai tutono le o le pese la ia o nisi o tulanga foi le tau na iai ia e tau foi na iai mo le silafia le malo le tato atunu o le taimi nei o lo iai le take ale tanga benga ia o atu le lua otu lua ia wa o le fitu supa sene le malusi whawhauina le marsi anga e maua mai le la marsavili ia po awhiwai ia manisi fo i o tūlanga ai tau awhiwhia le tūlanga le tatu kiso ia o le tūlanga na le ia ia o nisi o tūlanga morsi la fia le malu o tatu o le taimini ia so ia sa pūlea lava e palang tangata mai whafu o le taimini o lea lava pūlea e ia tama alu whanau o si o tātou atunu ia o nisi fo i o tūlanga tātia wa ia tātou tanga vinga ia o telefoi wa ia foi telefoi tama ita insinia wa tono o tanga vinga ia pe o nisi na tūlanga foi lele pe se whātaita inga tu atu morsira fia ina ia fua ia lau pe se e fai nisi o tūlanga ina ia mwhai o na wha malia ina ina ia mwhai o na wha malia ina ia le tātou tauwanga ia mai le lava le tu atu pe o le le ua ma alo le o fele bala mo le o le ai ingo i lan tau e tau vanga e fai ona to tasi pe mfain sau o fai pese dala fa o le no melo i lan tau tau ona ye fa tai tapuala ia atono le si vanga pitisilen ta worta tau vanga o le tulanga le ye ia aua nei lalo i fortol aua foi nei lunga i forfitu de lei lona winga o le ba le tolu ia fana i lono ma le fitu tolu ma le fitu ia le foi pese iai tolu e pule voi pole a pe to pia tamaitai pe nau tamaitai pe nau ali ia o le tulanga na e pule lava le foi pese la tou a la foi na foi numela tona iai ia le ba lava le tolu ma le fitu manaya fa fele tulanga o le fatinonga o le pese le winga le famtalanga wai e ia isi pese fa capella e ia isi pese fa ngame fa ili ia pole ale finga pole mea e pule ale vaenga ia le betaua le pese ia o le tulanga ia tapuala mo fa fsili e pule lava le vaenga ia e pule fo ia tu inga me fa ili fia fa ngai e me talia fo ile a capella e o atonu e se vole mario o fatunga e a capella o noma se me fa ile fauma e talia fo ia le a capella o le lisi tu ta fo ia morsi la fia e na o le tolu le fa ia minute le umi o le pese tau na ia tolu le fa minute lono winga pole ale mana ia e a lima loa wale kauria a lima loa lona winga wa wale taulia e le ale tau fai pe le tolu le fa minute ia tatou pese tau na ia ia wae e ono yela ngona vole la kako si kau fa umia kulanga kele me manga ngai mtanga ai alo ngai kau nga se i mai me kawa si dia e o fitu tono le minuto sa o le pe o tulanga nai ona e mole si la fia ta pola le ai me se fa fonga ta tonu e ele tato e fontanga o le la fai mo le vai sfo e vala ulia ila ia tato vaenga ia foi pese le fia faurito ia mal vaenga le loko le o le aso lulu le suiva o ke topa ia mo vaenga la le e fia vatu la to sanga mo le la so mo le loko ai o le aso losfulu o ke topa ia o le tato vaenga la le mo le foi pese a tonu inga foi e watu foi fatata no fatasi male komiti ia atonu e watu foi lo sera tu finangalo e mfai on to yese swinga but ole o ia inga lava ia komiti lo mo tainde le lava wa we ia tatu fasi silanga ne fiaf o ia se fo fuanga e le stala
o le ale whainga ina ia mawhai ai o na whanga solo le whamoe. Ia, sao le ia tapuala. Mori sila fia le malor tato tunu. O la fu o iei lungo tato penga whailangi a le whasisilanga lea. O iei a le Facebook page a le mtanga luenga. Ia o iei fu le tato website. Ia o ina o iei le ia whamtalanga fu i o le restalaini. Ma o le fu la o iei le tato form lea. O le form la lea e whatunga. Ona avatu ele tono i lo le stala ia le tato Vatu ele aso le o telefono. Vatu ele aso le vatu telefono. Ma fa'udo to ia to foi pesi. Le lei atono la te foi atu malotau pa ese si vaenga mo miel fa manino le tono le tawanga pesi. Ia to mane o le vaenga loko le e tapena. En fai ona sauno ia ili ona vaenga o le anga ia le sila le komiti ia mo le o le amanu malola nata mole mo fa mo le to pena fa to tai mo le vanua tapuala o le tauanga le failonga o le loko ia tu sale le lava ma ia inga fo o le o vivinga ia bear in mind ngale ia pensa no ia malo tau le limas fulu tau sanga o le sabalinga le EPC aptonga ia salona si la fie tinama tama matua lima suta sanga talwa ia terminale alumia ke sini le tau pamu le tau pamu le mori kalsingi laso ia po le mori fangu le ia ele ifaso podia na o le power salona nei le taulanga na ele pau lima suta sanga talwai ia terminei ia waiva sfulu maleiva pasene le o ele tisi wangana to tonu Samoa me mamao male mainland la tai monga ia pauna le yo le na ela titi la vasi vai pat o Samoa to ia u fa soporia to iva suiva pasene ia ole simea ia pensa no voi malo tau ia original voi le ia le failonga po le loko sar copy ia o le simea ia o le renewable energy pensa no voi malo tau tu langa le bear in mind le mele wanga ia voi le ia le fara tonga le vai tau fai au sia le fitu super sene le lo otro tas o le afivai le mo mai le la mo mai le sabili le maltato paio mas lo wa mata hoina ia do me hoina e tauna anga ye pato le criteria slava ia po ai inga ia e tauna mandino le mo matai tusi po France fai ngofia na fai tauma mautino nga malama ye ya tangata ma le simea international fo ile loco pe mo le to silafia tauna lo lomi le ioloa ya mai si foi vai nga le pe mana bia o isi ya o le si foi mea e mai la marilenga ia ta lo sunga le la malo ia e te mai copyright so le o la loko le mo le EPC ia o le si foi mea tau na o le vaiaso fou ia vaiaso fou le aso lulu le fono la le pre meeting ia o po ofisili uma o no forma oe ia saule mo le aso lulu le aso sui vale a asfo fela fatti do tato fono le ila le tate ile tu la sfuma tasi ile fonga fole ia nga fonga fole lima le tuia tate building ia conference room o le aso lulu la na e fatal no ina ile loko o le aso tofi aso le soai e fatal no ina la pre meeting o le zinga pese wa lava ofisili o lo ia le a tampai mate taria tu ai ya so ia lua
Mana e ia i vai ngala le loko. O ia nga ba. To tasi falaptonga so sayete ile tusinga. Awai ini so company. O la ala fengola nga ba amole fa momolia. After no facilita pola o lenga ba so sesila so company au tangata ia e fasa no ma ua malota male komiti e fasa le komiti na fa fonga mai nei tato ai ia tulu mau e anga ba ila tu yes e anga ba o le tato ko kalame le wa aluna fatalo patu tato panga ko mi se foi ainga ma wo ia tunu ma o le po kalame nei ale e a fia mai e o foi ia tunu fa ma nei e o foi la tava pes e o foi tava pes ai se a foi pese New Zealand Australia America Hawaii e mato tarsa pai ala malanga no falo ma nei ia wa pe o nai bala uma nai au na fa menino mole mai mo mai o tanto tudo a fa fele tu langa wa ia pe fo no si niele stala e se stala mole vanga le tsilo ne hoi wai si tau wangai le saltupe e tau wangai fai fua After do facilita pola ele se tupeto ia e ele come te fatu mua masalo mala ia le sua tu le sole pipit meeting le ma officially ia mai motino le la piki lo malau fo ia ma fatu mu ia ia me ia le fai tu le fom o le si me te wa ngalo ia mau ke longa le me pito sili le ta wa le o fai longa tangata ma wa ina le e ma wa ina vivingo todo fe ia o tato fai longa tato vivinga ia po tato tawanga pesi o le fai longa mo e todo afe tala fai longa lona lua fetala. Tolu minute pese a tolu afi. Tolu afi. O le matua, ia se sele ni te le, ni se le. Ia a mantua. O le tau te tua ni. Lisi masi mar tau sana fu. Ia te le nei pa mama avenga voi le i tato tunu pea. A fai longa tolu e fetala. O le tupe. Wa ke fa perse si ai va ko le pawa vo le ko lu afe yo mike o ile ko lu afe o le tupe mo ia se le tupe tala samo le ava fe le loko to o le loko lo fioma ia e to lu afe le fa longa tupe mo le a manmalo le na manmalo la vai e to lu no kasiale na vivi ngala mo wai le lua malona tot malo fa tai ese mai lai le tau vanga pese maleloko la ni si vai ngo le tapenanga o le fo o te lo pe vai aso peta si da so fa mo partai no facilita po e tolu aso le o le fa mo pensa no malota o le aso sa o le mato la va fa ngalotu o le aso lua la e la le te tala itu le tate le conference center e fai vona su atu le mano le tunu e mai moa la fai la set up ia puffs la watu ala division status e set up for example le watu finance ia watu le vai a malota generation ia watu volmato division ia o mai foi le vai ngale audit ia fai ala to puffs ia no watu foi le mano le tunu e mai moama vai po a pe la fa ele le o nanga vai fa pe ole na ole tise na ole ngau sina e foi tele foi vai nga o division state tasi po vai nga tai tasi o lo la solule a solule a fele to fairia pes ole a songa fu voi le ole a songa fu voi le ole taimi lava ole foi ia matamanga ia a ole pito ilunga o ina le la foi tato tau vanga e fai lava le taiau sta livor taiau mana ia a le sala le foi tato foi ngalotu na to e fala utele ia e fala uliere tato malo io o te msalo foi foi se o malo tato tunu e fia au ai e te talala no ai o foi ngalotu le a fia o tato malo ia me se foi tato mtanga fai lai o le mauta le tate le fengalotu fai ai o le mauta tate ile pito ilunga foi le tu le conference room le tu le tate
malo whawhtai. Ia, atonu wa manino, malama ungalu whawhonga mai o tātou tūrou. Ia le whamoe moe. A wā le whono leo lo mo le vai sa fau. O le ailo aile aso e whangatai le restala ma. Whangatai le whaurunga tungo o ata me uma. Ia, tapuala le ai, o le vai aso lea mo whono ia whaatatano ia tangata ia lao atu e whaau. O le o tātou pesi aia. O le aso se fulu walu o November. Fulu walu o November. Whangatai la le stala. O la fo la wa ye male ye inga. Ile tale lima le fiaf. Tale lima le fiaf la subalu le November. Ma o le inga ye. Ele talia ina se kwa kapea wai ona fa watu se to pese ya fa malu watu ele talia pe a te le lima ile la subalu la le o November. Ele a faina lava pe fa ye ma wol pese. O le meta wa fai lo o le tamfai fa uat ya e na lava November te sema wa le foto a skulu ivo te sema le foto a foi tava so e te le arte pa wan me or fa uat ya e tar sanga tu fo ya le malor tatunu o i lava e o lo ye le taleni le to ya e mana ya su mai tal mai au e fa di fo taleni i le aso e tatu yo ai au manga yo tatu no tua kia o ngasao au taravou au fai pese ia yo ai fara tonga o ainga ia italia la vale ai tau tuana numela ai tau tuana tatu numero wa lo no winga la ele anga foi la wana wa ia wa man tua fai ano lo mai foi masio fortua ia ma malo va tai ia mesi si vanga te fio e lo sao danga o le fa mai nel tato po kala me le fa firma mo bele tudo to tsa sia bole tapuala o le aso valu le whangatai le ia vivi inga o le aso lua fa la le tato loko November la valea o le aso tofi la lua fa o November tau le lima le fiafi ia whangatai le ia tato loko mana ia malo tau isi si mea le fa mai nel tato ele isi mea paula va tu langa lea ia o le numero tato telefoni ia o le ono lima o le ono lima ono fitfa ia silimo o neio tia mamana malo tau yoane ia pole suavo ya tuai tau Douglas ia po tamaitai fo le ata ia po tualang ia i matona e fo ila fiangai fo i ma nisi fo yo fia fa sili ngol tulanga tatu telefon I love aftai to ya isi si mea to tau aftai tai lava ia ua fa fonga le tatu tudo o ile taulongo le faraptonga mal anga fa el tise ia wale tapenatu mo le famna tuina o lona lima se fulu tu sanga talu ona tu maot ia pe tu to tasi le puleina ia ma fa nga solo lava la to tua se yo o mai le terminei tono la mo se ma manga tili ia pa fa te suan metalane au ele vai so fo pa mo le tolo tu so ifua ia so wa tofa il tato fa la tonga mo le fama moi a manu teleina la fa so ngo ne fiafi la to tele watu ta kalma Suluaulama a tato to filo ina nei afo le valu ele por kalama o fa ngoina o le sale pule o dia le fiafi to fa so ifua
Nga whaftai tele i le sunga ia Tapuala ia whapefo i sui o le tātou mtanga aluenga o le marasi anga whaile tise sunga ia tua i tau takles to mane ma le sunga ia malo tau ia wafo i le mata upu whaatala no ia i wal silfia le tātou tunu ia kako uma ia e le leile tā leni leo le whatu pese te la ngona o loa no tonu ale maua le tolu afe tā la ia le whailonga e maua ma le mea alofa ola te le nase leni ia e tapena i fo lo pu lo fatu pese ma u fatunga ese a tonu fo se avanoa le ngata fa i lo i taleni ia e mo fo fa singa malo sia le so santo tupela to tapena ma il tato mtanga luenga fa te tele sunga Tapuala fa tai le tato mtanga luenga mal sia fa le tise ia mo le fa talo no ino nai vaanga ia le ngata fo le lango mai fo il tato EFKS TV ile nei vai tau ia ole saunga le multa longo le tatou por kalamel ni Suluaulama afa pelo tapena nga il fale ia tau tuanalo saunga le mu ai maisa ia la tele we yesu ingo tatou o wala tele lau le lei ia ua tele foi fala la to ia ma ia ile tele le manoa ia fi tatou fala le ngate ia tatou savalia wala ia fa pe foi ia ta vale lo faunga ina le o tele ya tau longa nei po kalame tau tuanalo songa le mu tau ave fa tau tau ta vale fa etete fa to lo ma fa e fa to ai lo tau ave no lo ta vale fa tau nu manuia fa te tali mai le ainga i manuia e fo ile nei ya so male nei va ya so i te ma fa tele ta tau manato lo anga e faisina ta faunga le Afiafi o le me te tau o le me fo la ya tau lava oi a tau longo ta tau por kalame anga i te whao ma ewa tango fia lole awa aua te toi ave ina le ta vale ave le ta vale tu le fale nei meane wa e lau ta vale nei ia e o ta wa le sau ta vale te le fo ile ava noa ia e te afia i pe a fia lau ta vale le ngata fo ile e o pe te wa afia le ta vale lesi pe a fa pe na tau ave lau sa a le te o na a fa sua ava tango fia le ava le nei fa ingo le va yaso tatou tunu ue tongo ngol tatou por kalame awo te tau ave ina le ta vale so so ani fo ile uso ai lor kanga ka o ngale ka nga ave ka vale ia ave ki or ka vale ngale le se i o ta yao ia na to vili le ia suma e vatu ki o ta vale sana na o na wa ovalo fa so ava a kong se me le na me pese angelo le langi faia se angale le se fe se so fuma se ola se nei va nga fa pena mo si fia tatou talavou ia wa fo la ta vale e se fia inu ma avel ta vale si la nei va nga ia ta o to fo i tatou la ma tu tatou ainga fa tuane la talavou ia wa fa nga ina tatou ta vale ia o le faia le me o le ona pe ula ni fala o fa saina matau avel ta vale o le mea nga o tau le o le ainga paenga fa pena mo le sila fia le tatou tunu ia se men fa le tonu nei aso ia o le loto fa mangalo ia male u ia ala na ia e toi mau le tatou to mali ia e u tengo tau le mal ta pena ngol tatou Tapuaiga le Afiafi le wata pena mai tatou Tapuaiga le tula e ono pe ona masani ai ia o te pena mai le tatou tofi o le sunga i whaiwhi au fo mai whai aonga le sunga ia malu tafa whaalili ma le kolisi whaiwhi au i malua ia tau iena au mai le ngango le tua ia tatou whaamoimoe manganga ina ia tatou whaalolongo lava ma le tutoa i lona whetalai mai
ia whaaupengaina fo i whameneina e le atua lana auauna ia wase fe au tāpenaina mo i tātou. Toi fo i atou tātou potu au tū, whawhiawhianga tupulanga talavou, mo sa lātou saul tātou whamoemoe, ia o na viviinga o le atua, tā lei tū lai ono o le tātou Tapuaiga Afiafi, ia toi fo i mai whaauau tātou por kalame.
so o le vasa sa e aloina e lolo to le moana sa e whangotaina o lo nau se ai mo le Tapuaiga na lou vai wa e tinga ina malingi o loi mata wa e toe mana tua ina na yo matua malela ua Tapuaiga e te musu e fo'i atu ia tu I whanua e asa le whaiva e kuale atu nuku whili I le tai se au ngā waha e poto o le tautai e se lana atu I ama o lu I tauna Pala pala
Tātou tāpo i atu i le atua. Wawa whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalolangi. Ui au mai ai lo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi whātua tua i a te ia. Ia maua ia le ola whaavavau. Si o tātou te tālo mo le ngangapa ia. Le atua sisiri e se lo mātou ta mā whaavavau. O le atua la wa fio o le vavau mai whaavavau pea. Poto poto sa mo yo luma le nei tu la, malo mātou whanau nau tainga. Se yo mātou si aere tau langa o le whaafetai ma le whaamanu. Mātou te sulungi na ai lo walofa ma lo wanga le rei tele. O lo mātou tari lea le li ie lo walofa. E panga lea mātou te langona ina, lo mātou whatau waapea i o luma. Mātou mwai sa idi atuai la wa fio, e ala i le wha unga lo wanganga pa ia. Ina ia to ia i mātou uma, tau to lua le tāpo i ngā Samoa wa amataria nei. Ina i mawhai ona mātou whaia i le awa ma le mi ngāo e te tau ai. Ma iai ua toai mea uma le wha silisili ina o lou lava suafa e wha avavau. Ono Yesu ke riso lo mātou ori ima lo mātou whaola. Wa ala tuai le mātou te tālo. Amen. O le whaitawina o le tuspaia, o le tusi o whirwhiria mo i tātou le nei aso e tusai ma le whasinonga le tuswhaitawaso.
O le tupu mua a o lona mata po se fulma fitu. O le whaiupu mua e whaangata le whaiupu se fulma le ono. Ai o te whaitawina nau ni nei whaiupu. Mai le whaiupu mua e whaangata le whaiupu e iwa. Whaafonga mai e iawhionga pa ia alo tātou ori. Ua whai atu e ria le tisepi. O so le nuu e ono nofo i kiriata ia apo. O lo so i fua le ari i le atua o Israel. O ia o te tuai o luma. E le ai se sau o se timu i nisi tausanga se i longa o te whai atu. O mai foi le fionga le ari a te ia o whapea maiki. Tu uia le nei mea. Ma e li liwane i le i tui sae. Ma e lafi i le a lia o ki rita. E whea ngai mai oritana. E te inu foi le a lia. O whai atu foi o rewa lātou te whawhanga i a te oe i lea mea. O nā luai le o ia, mana whai e tusa ma lea fionga a le ri. O alu o ia, ma nofo i le aila, ma nofo i le a leo ki rita, o whea ngai mai o i tana. Na au mai foi o rewa i a te ia o areto, ma ano manu i le tae au. O areto foi ma ano manu le Afiafi. Wa ia inu foi le a lia. O mawai nisi aso na mate ai leo le adia. A wasa le ai ni ua i le nu. O na o mai ai leo le fionga le ri a te ia o whape mai. Tu la ia oi. Ma e alu i sarifata. O le a ai o saitonu. Ma e nofo ai. Whauta. O whai atu i le whawhine o iai o oti lana tane. Na te whawhanga i a te oi. Sanga whamanuia tele le atua e lo tātou whaitau, whanongolongo i ana fionga pa ia. Tu maua tu pe ia te ia lona lava vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le anganga sā. Amen. Maua le matua o le launga le tusi sa whaitauina mai le whengeng tuai. Tupu mua. Lona tāpua e sfulma fitu, ai wau fitfiria le whaipu e whā o te whaitawina. E te inu foi le adia, wau whai atu foi o rewa lātou te whawhanga i a te oi i le mea. O le manatu au tū, o le aso e tū sama le whasinonga tū whaitawasu. Yehova i rai. Yehova i rai. Yehova i rai. O li ngoa lea, na whai ngoa ai e apera amole no fuanga. Na lave ina ai e le atua le ola o isa ako. O le o si ai le taulanga mu ya isa ako. E pei o le wha moe moe o le malanga atu o le to ino apera amo. Malona atali i moria. A wa au mai e le atua. Le ma moe whai ai le taulanga mu. Ma o le winga foi le nao le ngoa Yehova i rai o le li na te au maia. The Lord will provide. O le upu i rai, o lo iai leisi o na winga e fiso tai lava ma le vaai o mata, si, po le experience. Ma o lo ta tala atili e le vaai a le tangata e peru i le atua lea na te au maia. Po le atua lea na te au mai whamanuianga i le tangata. O mai o le atua lava lea, o lo au wai ma o lo loto lotoi, i mea uma o iai le tangata. O lo sila mai, ma ia langona ina, ma whatianga ma mana onga, a ona tangata. E au mai lava lai le, i le fisoso ani i tala whea ngai, ma lana sila i le tangata, ma lona manao. O lo manino i le tala ia e lia le atua lea malana tausinga. E lei whaingo fia le avea perofeta a le atua i aso e ria. O no le tele o whawhitauri. Nei tū mua. O taimi ia sa matua ma losi ai le tāpua inga i le atua whapaupau o paala. O tāpua i ai fo i la ma le tūpo i sara elo a apo. O wafo i o le atua e pele i lona tōru. Le whawhine o Iesapela. I le lotoi la, o le ola ifo i tupua, le ola ifo i tupua le no,
A lea lava o lo tau wivi ai pea le ni profeta. Ina ia wha mautu ina pea le mori mau i le atua o Israelu. Ia te tonu lava le tauwhi. O tala whia ngai fo i le tau i vinga. Ma le winga o lona ingoa. O le winga o le ingoa e ria. O le tau tinonga o le alii o lou atua. O lo ngā lue pea le profeta ma le wha atua o le alii lava na te au maia. Le mawhai ma le malosi e manu malo ai. O isi foi whawhi tāwari wa tūlai mai, ia e mafua lava no le angasala le tupu ma le nuu. E lea laua wa valo e lia, e peon tātou whaitau. I le tāo fia e le atua o le ua mai le langi. O le aleto iai se timu ma o le aleto e maua se suavai. Ia o le isi lea, mana onga tūpito o le tangata soifua. I lea lava na taunu. A wairoa ai, e le tu lafua ina e le atua o na tangata. A wawa ia au mai le whasinonga, ma le whatonunga, e o lai le profeta. E inu i le vai o le alia i ki rita. Ai whawhanga e o rewa i mea ai. Ia whai mai wa uma lea o na toi whasino foi lea e le atua. E lia i le whawhine sa re whata ma le malana tama i le tala o lo so so ane i lalo. A le tala foi lea, wā tiri ai o na tū ma tie. Lea li i lea na te au mai. Ona manui e tausi ai le tangata whātua tua. Ia wāwhai mai wa le umarakati. O le whai tia foi le suau. A watu lui mai pere li i ona manuia. Mo ona tangata whātua tua. Samoa ai malau whaafonga. Mai mo mai le nei Afiafi. I o anga lava nei, o le lalo langi wau tau soifua mo tātou wolai. Le lalo langi e lo fia i popua ngāma whaingatā. O le lalo langi e ui e tumu, i le tele o mea le lei ma mea alofa le atua, ai filo ngia i fo. Ma mawhatianga o no mea tutupu i le soifuanga nei. Ma o itu aso lava whape nei tele na tātou sa ili ai i le rii, na ia au mai se whasinonga. Ai mai se ona manuia e tausi ai le ola i nei aso i le whaingofie. O le whaamalosi i lea tala le lei, mo la tātou malanga whaare soifuanga. Ia tū mau pēr whātua tua. Te talo ma le ono sai, e whātari tari i le ri. Aua le whiu ngofie, aua le whiu e te talo, aua le whiu e whātari i le tua. Langa e mafi tele tātou i le te talo, ma le whānaunau ta inga e whai alawa i le atua me uma, tātou te mana na o iai. Ia e ale tau nuu roa tātou mana onga. Tātou whaase a loa lea mawhisiringia le atua. Tātou sai pe ai se a, o le tadi mai ai le atua. O le whamanatu o le autu i le nei Afiafi. O le alii na te au mai au. O le atua lava lea o iai le maalosi na te mawhai ona whātau nuu ai mea uma. O le alii lava lea o lo loto lotoi le mea. O lo o lai ona tangata. O lona winga. O lo sila fia le leia le rii. Mea uma. Ai maise lava. O tātou manao. E tali mai fo ila le atua. E tu samalo na fina ngalo. O mea ilo sila fia. E manu ia ile tangata. On sai. Ia whaia pēle fina ngalo le atua. Ai le o tātou loto. Na au mai le atua le maa moe na suia i. Ma lave ina ai isa ako. O Yesu Keriso. O le ata li, o le alo le atua. A o le maa moe wa au mai le ri. E suia i, ma wha ao lai. Le lalo langi anga sala. O le foai, o le mea alofa siria le atua. Wa au mai, wa maliu le sātau. Aina toi tū manu malo. O tātou mauai le mafutanga ma le atua. I le ola whaavavau. Ia i le atua pēre vi inga nei ma se iao i le whaavavau. Amen. Tātou pese i le atua i pese se lau i was furumarawaru. Se lau i was furumarawaru pese.
tātou tālusanga, tālo whaafitai, whātou senga, ma mamoli atu o tātou mana o ile atua. Se o tātou ifo ma tālo ile atua. Le atua tolu tasi pa i ae, le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Le atua la ua fio le na whaia le langi ma le lalo langi ma mea umo o tumu ai. O le atua la ua fio le alofa ma le alofa muti muti vale umalawa. O le atua o ana nafio le aso ma i e lua. E vivi whaia e o mātou loto le li ie a wao la ua fio le atua ua e au mai. Au mea alofa e tele ma le anoa noa i wa mātou sapi ai nei, wa mātou fia fia ai. O mātou langona le anganga le whaafatai tele le li ie, a wawa tau nai, to ai tau nuu la mātou malanga, i tau whae ui u foi o le nei aso, i ai a foi le whae unga le nei vai aso le li ie, i ona whi au mauna ngā ruenga. Sa ta ape ai o tangata, i le whenga ai o le tangata malana, i le urufale ma le urufafo, i o mātou langona lava le anganga o le whaafatai tele le li ie, a wae le ngata i lea, o nai a mātou whanau, sa whenga i pēi la tau mā o onga. A mātou toi mānatu fōi, ia tele fōi le tā ua le li ie o nisi, lo wha pēnao na whenga i pēi ma le whatu a inga, i ngā ruenga ma whaiwai ta tono o nai o mātou a inga ma mauta, o whali. Ia ea nai o mātou ta mā, ma tina mātou tua, o lo wha pēnao na whengai, ma le whaiwa le li i o le tatalo ma le tāpua inga. E lango nai lo mātou nganga whanga e tia wā o mātou talitonu ma le whātou tua le li ie. E le eiso mātou ma losi, e le eiso mātou ma whai. E le eiso mātou i loa po se poto. A o lawa fio lava i le taita inga mana o lo nganga. Wai taitai saunga le muma i eile soifua ma le ola o Samoa le neitu waso ma le neitu lao le Afiafi. Mātou whaafatai ia e eile li ia wā mātou talitonu o lo manuia i mātou uma, le nei atu nuu mai lava i maunga te tele se ia o i maunga iti. E le ngata ia i mātou o lo i tatonu o Samoa nei, ia whapefu ina i o mātou tangata, o lo o au mau maso i fua, i atu nuu e mamao mātou nuu ese ese o le nei lalolangi. Au a mātou langona i male anganga o le whanga e tia, leri ie, a wawa e amana i eina o mātou tangata. Ina wa e totofi i mātou i tiu te mawhaiva, wa e au mai mātou te ngāru lue ma au nai lau o fio i so se ala. O mātou whawhetai fōi a wau au wala mai fōi le tele. O au me alofa mo i mātou i le tamau a inga o le sosia wa mātou maua. Wa mātou whao ngā ina wa vea maala o whātupuai lo mātou malosi. I le ngā te le tino le mawhau whau. Au a whapena fōi la le nganga. Ia o mātou whawhetai fōi le li ia wawa le mapu lava fōi ona e o mai. Mai lau whaasinonga mo i mātou. E ala iau me alofa, o lo tō matau ai no mātou wola whale whātua tua. Whaafitai ai iau o whionga paia, o whailawa lea mo mātou ta iala, i o manuia e whaavavau. O musmusunga lilo alo nganga paia o lo tautau lua pea, no mātou whātau waa ma le vai vai. Musuia i mātou, i alo le ami o tonu. Whaaloto telefoi ma wha mawhanawhana. Pea o na whaisoua ina leola nei o na whainga tāo. Leli ielo mātou o tua alo whai. I siri pēr whaafitai a Samoa le ne Afiafi. O le tongi ola tu tasi na awina mai ei lo lava alo pere to tasi Yesu ke riso. O le maa moe na e tu ina mai mai au mai. E le ngata e sui ai a whaola ina ai le lalo langi a toa mai mātou uma. O fo ina mai lo na soifua e pa ia ma le ato o toa. Ma liulunga le sa tau o watoi soifua manu ma lo ma le oti ma le tuunga mau. O mātou maua i le ola whaavavau. I le whātua tua ma le salamo wha maoni. I e lau fio pele vi inga o le whamanu o le whane tanga ai maise o le pule au au. Nei ma se i o le whaavavau. Le atua ami o tō nuei. Ua e alofa ina lava i mātou le alofa e ato toa ma le wha maoni o le alofa e whaavavau. Ia e panga lea ua mātou tali atu pea. I o mātou winga e tō i lalo ma le whātau wa alava. Mātou te tau tino le tamai. O le ifonga alo atu nuu le nea Afiafi o le ifonga e i lama po nā. Mātou te o atu o ruma mātou sa iri. Au wha manga longa ia i mātou. A wā leri ia wa whawpe nao na mātou wanga sala pea. Wo ia ai lo mātou wā whenga iai
ma le isi uso atangata, ona o mea o mātou whaia. O upu o mātou tau te tala ai o whatinonga o mātou whai. Le li ie, wā whai na le soifu o tau mwhai o le isi uso, o le isi tua whawhine. O mātou winga, whamaua lunga ma le whasau sidi. Mo whapenao na manu mā lofo i ai mātou. Mea o le nei lalo langi, ai whātua tua na i le li ie lau o fio, ma lou mā lo. Au whapena i fo lau no ia le mātou mawhitanga, ma lau o fio lo mātou o tua. A wāore nei atu nuu wana ona fie tau langi, o le atu nuu e whawai le atua. Ai le aima se fōringa wa aia. Au ngā piu lava le li ie, i whatinonga i aso whaiso. O lea mātou te tālo ai le li ie, se ie alofa. I lo alofa whapale mai, ina ia whama ngalo i mātou uma. Sina mata ua lava, o le tamai mā moena whamaringina, a wāre whama ngalo ina o anga sala le tangata, male lalolangi. Sau wina i mātou uma. To e watu i mātou le māwhutanga malau o fio e whaavavau. Whaamama ina e ala i ake riso. Ile atua alo whai, mātou pulu na unawina pea, au whamanuianga i lo mātou ola, mātou te manui ai. O mātou te tālo matu ina atu pea le Tapuaiga Samoa le nea Afiafi se i e whamanuia ta mā. Te tālo ina i e whamanuia i o mātou taitai. Taitai o le mālo, taitai o nuu mawhioanga, taitai o e kalesia. Lima taitaina o lātou whaiva le li ie, i le tō whāme lau whio wāre manuia, o le nei atu nuu maona tangata. Mātou te tālo foi, i e whapena ana whaasafua, lo wanga le lei mau whamanuianga, i lo mātou atu nuu atoa, i ona tangata nuu mai lava, se ua pito i sile ona matua, se ia o lava ina ia mātou whanawiti. Le whaangalo ina fo ina i o mātou tangata o lo au mau, ma soifua i atu nue ma mau. Ia turi lo ina lo lātou soifua, ngā rurue, ma le soifua au na i nātu nu. Ia au mātou te tālo, lo mātou ta mā, mātou manatua pea, so se tasi o mo mia lau whesosoani i le nei tu aso. O ai lava o whea ngai ma, whānoa noanga o non malanga ma liu ma le oti. Ia o lau o fio lava i ailo mātou whamaisenga ma le whamawhanwhananga. O ai o whapena no whātau tolia no ngase o le tino, ma mai, le ali i elo mātou tamā, o lau fia maua o le mātou whamalo longa sidi. Se i alofa ma e whamalo lo, whaola i ai lātou uma le ali i e. Au mātou te tālo pea, mātou te whātau ana wina lo wanga le lei, i la mātou malanga, whāre tausanga, whāre soifua, whāre tangata, na o lau o fio le li i o le tau tai mātou pala mātou te fōlau manui ai, ma mātou mau ai se taunu unga. Toa file mu mai lau o fio le whai unga o le nei tausanga, se i alofa le li i elo mātou atua. Ia o mātou te tālo, whātasi mai pēr lau o fio, fuafuanga Samoa le nea Afiafi, ne fui pō, ua mamalu mai ma ono whaingatā, ia e siri pēle mamalu o lau o fio lo mātou atua. Mo moe ma file mu, mauale, moe he tau i lau o fio, mātou wala whai mai i whi au, ma tiuta o ngā ruenga mo le aso atai au, ia mātou whaafo i lava le vi inga i lo suafa i le au noa. Au nisi o a mātou te tālo, ua mātou uofo i nātu, whaatasi ma le te tālo le oa, i o mātou tangata teito tasi, whai pe i ailo lava fina ngalo, ai le o mātou loto. O le te tālo le ala atu le suafa mamalo Jesu Keriso, lo mātou ali i ma le whao le to tasi. Au le manuia ma le file mu tele o lau o fio le atua lo mātou tamā, le alofa sisiri ese o Jesu Keriso, lo mātou ali i ma le whao le to tasi. Ma le māwhtanga le motusia ma lau o fio anganga pa i ai atu maumailea i o mātou lunga, ma lunga o lau whanau whātua tua i le lalolangi atoa. Nei ma se iao i le whaavavau. Amen.
Alualuloa le tala le leia le atua. Manatu foi a unu fale a sa tuia maa i aio fina ngalo si o tātou atunuu ia le whaafafonga i le whiau fola mo i tātou. Whailo uleo e whai masui, whai mafafonga tau mole le tātou por kalame le Suluaulama. Wha leo le anganga whaaftaitele le tātou tofi o le nea Afiafi le sunga i le whai whiau fo mai whai aonga, sunga malutafa, whaalili. Ia mo le launga ina o le tala le leia le ali, wha malo talo talo. Wa fo ini manu ia mo si tātou atunu mana tama whanau. Whaaftai foi i le Tapuaiga al falitua ma le nofo alo le ngata ilea ia le Tapuaiga le sunga i le lipule whai whiau fo mai whai aonga nofo inga ma le falitua le ngata ilea inga whai aonga falitua ia whaapel nofo asu inga ma le kolisi matua ia malua a o le whaiva le tātou tofi mo le Tapuaiga le nea Afiafi whaatumu leutu wha le nganga. Awala wa whaiwa matiu te whianga iei ma lau sunga i le whaithi au whai ang mai le ngata i le ngā luenga fola fola e whaapea fo i le tō matauina ma le au tauina
whanau le kalesia e ala i le kolisi whawhai au I malua mawalo malo si lau le tino ia walawa walauina ese o ngā pātia i le nei vai tau whafteitele mo le tāpenanga mātango fie e ala i le tātou whai ngā lotu i le nei vai anga o le Afiafi la toi fo i atu le tātou ofisa au tū na i tātou whawhiawhianga ia toi fo I mai whau au tātou por kalame. Tai. O paia, o sama whainga ka Samoa. Lea o le amako pese a koe, usi whafo.
Whawhetai wa whea le ritu malo. E ala e whamna tuina lo wolo sutau sana. Isi whawho. Whawhetai ea se mai se paitele a whawau pēr whawhiwhianga ngā ngai whamaumalua whawhetai. Whawhetai na wawhionga whārivia me whāpingeta. Ngā ruenga wa whakinu. Ai mai se lava e whianga i ai mali. Whawhoinga o Samoa ni mai tau. Si whawho. Ingo le vai aso ia wala vale tau madui o fe au manga luenga sa fe ngai mai tatou fa malo lava tatou por kala me Suluaulama i tiu te fai o nai fa malo ia sa o pe ole so ia na fa mai ai nga luenga o fale o nga la fio ango pai al moteli sala fai le fale o nga tatou nu ia maua tala ia manuel fa moi fa malo ile komiti ia le ngata ile tatou afio ngai pai ia le ngata ilea ia o le fai mea alofa ua ala i ona maua le wha moe moe o le whalea o ngā moa along whanau o le tātou nu
nei vaenga whapena ia whamalo atu i le tātou nuu i whiau matiu te le nei aso manatu foi ia o se avanoa foi le nei e whamalo atu ai ma whamai se pele nganga o le atua i le whenga iai o le tātou a inga i vaivasitai tina ia suia petana ia malwala awina i le atua ia tauia na whamawhanpea ia a ao le atua malona nganga whamawhanawhana i le whanau whanoa noa le ngata i lea o ainga matau ainga i tūtele mai tūtaulangi o no le wala au le atua le nei vaenga le whenga fwoi lea ia sanga whamawhanawhana ina i tātou i lātou o lo whanoa noa le nei taimi o le afiafi po le nei vai tau nganga lava o le atua ia e sufi o tātou loto pong sa ma le maua le whanoa noa ia e ala i lona whatasi mai le ngata fo ilea ia whapai atu wha mai senga ma whamawhananga le tātou por kalame ia i lātou ia wafe ia i le wala au le atua le nei mai tau poha fo i ala o whanoa noanga wafi ai o le whamanuianga o sa whanau i le te mili nei o ai lava wau le mai le so lo na sa soifua ia whamanuia atu le nganga o le atua le atua mai o le soifua le so maua pele malo si tulu i le tino ma fau ma le nganga ia fa o pe tale ni manga va o ati te sa whamanuia le atua ia sa soifua le ngata fo le a fa mo ngo le nei fiafi fa so longo le tatou po kalame pe masini ai tale i tu la fitu o le tatou sa mo tau longo so mai ai matatou tale vai fanua le ala tafitu o le afa o le tu la valo tatou por kalame masani o le so ale pule ia manatu ia fatasi mai le sung le fionga le liminsta o femalanga inga mangaluenga tele le malo ia fatal noanga le sunga ya Tapuaiga ia walfa fonga tatou tunu i ni tulanga fo i wai ai le tatou mtanga luenga fa penga luenga cha el malo ia le tatou mtanga luenga o fela ua inga ia marangaluenga tele ale malo ia ona fa umai foi le una ngalo EFKS TV i se atiti fanga wa tapena ia la wala ata lango mai el tatou fale o lo le PSL ia o ala fu ngo to le fiafi pe antu ala lo tatou por kalame to tonalo songa le mu tau mafale ava o la veina ta vale ma vaanga mo fa pena tatou au lia le lei ia le aso ata yao ia mawala no te pena ila so pa ia o le li o lo fa tali mai mo tatou manuia fa so nga si tatou tunu le fiafi manuia le fa i ungo le neva yaso tatou to fe lo ai fo le tem fa pena i se taso mua wala val tatou por kalame le Suluaulama fa ata o to fanga le fiafi ia o mai le file mo le nganga o le tu tatou malolo avatu lo to so i fu mal tatou wala le aso ata yao fa so po atu lo na so pa ia ia tu mau pelo na file mu ia tatou manuia fa so nga si tatou tunu samo nesto loto mal tatou heat free fa mal tatou por kalame le fiafi a le nei taimi malei tula fa to fa ina soifua samo Patala fa sama le netu la le aso, o voltema tato se mansani o la Samoa National Heat 3. Le na se numera ono se fulu nei, fata si mai fe mali malo malo, awase akino tato ma. A fanga solo se akino tato ma. Ava noa nei ma fayona eta alo mai ai, masa ili mai ai so laki. Ava noa mo le straight, tolu numera sa sao, box, tolu numera laki so se fa atulanga ina, front pair. Lua numero sa sao le pito i luma. Back pair, numero sa sao e lua le pito i tua. Le lucky one. Le numero e tasi le pito i luma. Ma le combo. Numero lucky e tolu so se whaatulanga ina. E alfia i ma le straight. Ele nau mai ana se akina tato maa. Fasao ni fse peni mas pepa e wha mawina e tato numero lucky manuel mate. Tato numero mo le numero fitu. Our first winning number is number 7. Tato numero lo na lua le numero tasi.
Our second winning number is number 1. Maltato numero muli muli o le numero fa. And our third winning number is number 4. Te whaafonga mai o numero laki nei, numero fitu, numero tasi, ma le numero fa. Fitu, tasi, fa. Hele nasa mo le whaiwina nā lau se ili neva yaso tuli tau ma le veaso fo sa ili eso laki e mani a tele whaiwina nei yaso tō whāso i fua.